Jotono no lamsok piro ani ta kaisa kwtal vlog o, hinkhe tini vlog khe ang school o chengwi ri rwkha, tang hinkhe class paikha, tabuk no dance practice khairwi ma tonio, hinkhe wngkha 15 August ni bagwi. Nainai baidi bongni dance nugwi sabailai kisa Kokborok gan si borok mwsana pungkha bagwi bongni mwsamung nainai bo gan mwsai tongkhana borok no kisa saimankha hinkhe comment khai sabaidi. Hinkhe yango chwng miss rok khorok bwrwi hinkhe tabuk khe class 7 bai 8 ni student rok hinkhe 5 ni mangnwi tongo ayang ukologo chikon chikon aborok hinkhe, hinkhe chwng mwrwklai chwng naikoni khainai chwng rwngya phano mwsarwi ma tong chwngbo mwsakha. Kisa norok naina muchung phu hinkhe ang dai rwi mano. O bo khe Akash ni bihik, bo khe goyam tuni char phaiwi ko. Hinkhe tabuk hinkhe bongno phataro tubui mwsa rwkha, tangwi hinkhe aro to jaga chikon bwla. Hinkhe video tisama se oborok mwsanani selema hai wngjak twi mwsa kaham khe mwsa baiya gwja. Emne bo chwng aswk mwsamung kwrwngya hinkhe ba haino video nai se phwrwngmani hinkhe ba borok ba aswk rwngya chwngbo rwngya ba. Tobo daito rwjak kha bwrwi rok hinkhe ba chwngbo haino wnglai tonglaikha ta. 15 August o chwrai rok hinkhe desotobboto gan rwchapnai hinkhe borok khe Kokborok gan mwsana po. Hinkhe norok jotono chini dance bo naina muchung phu hinkhe comment khai sadi. Tabuk khe chwrai rokni group oro hinkhe borok khai desotobboto gan rwchap mani khe mwsalainai. Aswk gana tang diba, yang tisa phai diba hachal hachal wng de. Khumbarti. Thik khe rwngo bo gan joto, joto gan no mwsana rwngo bo. Bini simi naithogo o jaga tei oinirok aswk wngya, haiphano naithok bai o, haiphano Khumbarti ni khe thik tongo ta pura. Borok khe mwsalaimani, tamsi hino gan pogwi thangkha bwle, jahan dal dal par sone ka, tamni hino ye Bharat desh hai mera mani gan ta khwnari maya phano nokno ang phano rwchabwi khwnari kha ta. Kandhon se milte hain kadam, kandhon se kadam milte hain, hum chalte hain hinwi rok gan rwchaplaikha. Ab to hamein aage badhte hi rehna. Tabuk hwnkhe school ni phai tukui musui yango 2:30 tamwi tongo, mane no 2:30 tamwi tongo, hwnkhe tabuk se vlog chengsu lerkha tangwi hinkhe nokno ang sajakya kho tokubra uskango. Uskang uskang de miya wngkha mo. O, uskango no sombar dino. Tini hi oko mongolbar dino si. Tini hinkhe to oko busubar wng tongkha mongolbar dino. Bo buphang sakani kwlainai bini yak baikha ta. Hwnkhe yak koi thangkha waisa baino bekereng kaisa bai thangkha bainai. Oko doctor rok khe kunu rohorya suru bithi rohoro hwnkhe ahai khe khachi tonwi rohoro totra khaui nai hwnkhe arike kunu no yak thik wngo haida. Hwnkhe bonaji bo khai se cha pho amtwi rok hwnkhe am bagwi kunu phano borok emon kunu se khaya hwnkhe bonaji boglaina nailaikha hwnkhe tei hor tankha khe thik wngo hinwi sao am bagwi tini khe tokubrani yak hor tanlaikha hai romlainai hor tan mane no yago thok horoni thok phulwinai sorno horo sogwi haino tuk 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 khe phugwi rwta. Ati hinkhe jora kepelejak rok hamo. Hwnkhe omo khe bini bekereng se bai saimaya hara hamno hamya haiphano rwlaikha. Waisano bonaji bo bithi togwi waisano wa bai rabwi nai khai rilaikha. Hwnkhe nokno ang ulo jora mankha phunugo no bini yak hwnkhe aphuru khe ang tisaliya. Kirimani se ani se bwkha kwlwi tongsu. Yango waisano buma bupha khe kaplaijak, yang khe bo khe chirikhokjak yak pura kirimasa koi thangkha ekdom robonjak koi kokoi wngjak. Hwnkhe am bagwi aborok wng tongkha hwnkhe nogo borok kwbangma bachwi song phailaijak ayangni bai songrok hwnkhe borok se bithi rok tubula moini mane hachwkni ta hwnkhe Abo nai khe bwsano mai charwkha, mai charwi ang bo tak chawi nai tukuwi nai. Mama khe mwtwrwi thangkha, ang khe tabuk thusinai khe ang khe kisa norok bai kok sagana, norokno sawi nai akoi tam tam khobor rok sawi akoi thuna hinwi uansukha ta. Hwnkhe bokhorok suna kha tini ang khawi nani khe thugra nangkho. Hwnkhe sari tuition tongo bacha khaino. Araita tam tokha, miya horo ma thuya, norok bisas khaiglak tamo bo, dilma horo ma thuya, ma thujabai horo 1ta rogo bachao, ang 12ta mwtwrwi thangkha, bo 1ta bachao, bo baksa, mane bon mobile phunugwi tonwi ang thun hinwi mani hi bisna tongya bo, o songkho dipu, ongkhorwi nai bo bai thang tongnai, atwi si hinkhe. Baksa khe hwno nwng tamo bini thumani routine khaiya, bono methebwi rok tangwi muthurya hinwi rok hwno ta baksa khe. Hwnkhe methep phano bo muktwi thuna mujaya, mane bono bangwi se maya, methebwi se maya, ihi no hinwi se sanai bo. Hwnkhe am bagwi bono kunu phano khaimaya ta, bini changma tong tabuk. Emni khe thuna muchung khe bono thuo, thuna muchungya hwnkhe bo thuna naiya ta, hwnkhe bo thuya mane ano muthurya. Ang khe bono mobile phunugwi rok thuna hinwi uansuk tongma ta. Hwnkhe khe ma muktwi thangya, 1 ghonta se ma thuo, hwnkhe school o muktwi phaisukha, school o kunu mate khe par wng phaiya. Tabuk hwnkhe thugra nangkho, norok bai sarigo ma lai tuition rok paiya koi. Sarik sanja kaham tabuk hinkhe 6:30 tamwi tongo, tuition rok paikha. Hinkhe bobo school ni phaikha hinkhe mama ni TV phunuk rwgana hinkhe boi bo phai sokpaijak TV naina hinwi. Ayang kwchwrai rok ma song hinkhe phunugo nang. Bwtwi hai obostha wngwi tongbaikha. Tabuk horo loti tomwi kom wng thang khe. Oko bo sorano songwi rwnai laiphang tani pai hwnkhe mano. Yang khe yong bwrwi. Tang khubui bahai bahai. Khubui bahai. Toku pura khubui kena. Nok bising pura marang tokha. Khukupoi. आज के डिनर में हम हेल्दी खाने वाले हैं। Khupoi. जिसका मतलब है बढ़िया सलाद। खीरा मत भूलना। Yak bai nai bona ji khao nai hai khe rwjak. सब खाने वाली हूँ। तो चलो। Lori miya tabuk. Ouch! Yak yak saka londa wngjak. मेरे हाथ में लग के चली गई। Hwnkhe khe boini busuk. मुझे इसे बाहर निकालना होगा। Tabuk mamui songna bagwi jogar gana kho. Mayo khuijak. 9ta tamwi tongo. Ano bwsa tak se mobile yakharo. Mami rok sok bai nai, mai rok chai paikha, eko ang khe mai si paikha, bokhe mai si tongkho, bokhe sob somoi no mai chana lero. Hwnkhe chini tini ni muitu norok se mankha na sora bai laiphang hi. Laiphang khe chai khibaikha, sora simi tong si bini oro. TV naitwi twi, hwnkhe mama khe tabuk khe mobile naising nai akaijakha, ongkhorkha tabuk khe ongkhorwi hai wng tong. Hwnkhe tini ni vlog aswk jora twi no khwna ta kaisa kwtal video twiwi phainani tei try khai phinai. Jotono no hor kaham tei hambai norok ani oboni swkangni swkangni video jeta sini nok rong rwmani sini ya mani khe jotoni nok ta lakti songni nok abo rong rwmani video norok nainai 1K khaima bagwi belai khe hambai. Ani video rok 1K wngya balok sugo 200 jolaya rok 200 kaya rok mane ang bo vlog rimaya bwla aswk. Hwnkhe ang bagwi aswk views phaiya wngwi tongmani ta hwnkhe ang bagwi hambai ma rio jotono je nai tongnai rokno. Hwnkhe tini bagwi aswk jora twi no hor kaham.